الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, le nom ki avek nou azordi, se Al-Mu'min. Al-Mu'min. Touzour, kouma nou redir li, kan mo pe dir Al-Mu'min, kan mo pe tann Al-Mu'min, mo pe kone se nom kisannla? Se twa, o Allah. Se enn parmi to bann nom sa. Al-Mu'min. Me pou enn selwi ki ena iman, kan li finn konn ki so Rab, parmi so bann nom ena Al-Mu'min, parmi bann reaksion ki vinn normal avek li, be ki vedir Al-Mu'min? Kifer? Kouma? Ki kalite ki atas avek sa nom la pou ki mo Rab ena sa nom la? Chers frères et sœurs, pou enn moman, bliye mu'min, krwayan. Pou enn moman. Parski ofe, si nou get dan Koran, dan bann hadith, kan dir nou mu'min, mu'minoun, mu'minat, nou fini kone pe koz lor bann ki ena iman la. Li vre, me selman pa pran li direk koumsa osi vit. Me pran li, le mo mu'min, le mo mu'min, se enn mo arab. Sa premie mim la, li'nn vinn lakoz nou pou servi li. Lakoz nou pou servi le nom lor Allah subhanahu wa ta'ala. Me sinon, le mo limem li, li amana. Amana, alif hamza, mim noun. Ki vedir amana? Amana, se enn mo arab ki vedir proteze. Proteze touzour. Me selman isi, li protez kont kwa? Kont lafreyer. Se samem kan mo lir soura Quraysh, ki mo dir, "Wa amanahum min khawf." Li protez zot kont lafreyer. Li protez zot kont lafreyer. Amana, enn proteksion. Me selman, ki kalite proteksion? Kont lafreyer. Nou aret lamem. Nou aret lamem. Kifer? Parski, chers frères et sœurs, sak dimoun ena enn freyer dan li. Sak dimoun ena enn freyer. Mwa, mo per nwar. Si kouran koupe, mo panike, mo kriye. Ena dimoun, ou kapav tengn lalimier, pena okenn reaksion. Me selman samem dimoun, enn kankre pas divan li, li per, li gagn frison. Samem dimoun, li kapav per lavites. Pa roul vit, pa roul vit, mo per. Vedir sak dimoun ena enn freyer dan li. Sa bann freyer natirel. Sa bann freyer natirel. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor lafreyer isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn enn freyer ki ofe enn selwi ki ena iman, li et rekomande pou ena li. Se sa ki nou pou gete, inshallah, dan kelke minit kan nou devlop le nom. Nou kontign lor signifikasion sa nom la, nou pou trouv ki li vedir akseptasion. Akseptasion. Kan nou get sa de signifikasion la, premie la, nou kone aman, se le kontrer de lafreyer. Deziem la, akseptasion. Be kot sa li vini? Se lor sa deziem signifikasion la ki nou gagn mu'min, enn krwayan. Chers frères et sœurs, kan mo pe dir mo enn krwayan, mo enn mu'min, ki vedir sa ofet? Sa vedir ki mo enn personn ki finn ena krwayans, mo finn krwar. Isi krwar, pa dout, vedir krwar, to krwar oubien to sir. Pa sa krwar la ki nou pe dir. Me se krwar, krwayans. Mo krwayans se, mo krwar dan Allah. Mo krwayans se, mo krwar dan so bann anz, mo krwar dan so bann liv, mo krwar dan so bann profet, mo krwar dan zour qiyama, mo krwar dan destin. Mo'nn aksepte li? Wi, mo'nn aksepte li. Se sa mo krwayans. Se sa akseptasion. Se la ki nou pe koz konsernan mu'min, krwayan. Se la ki nou dir enn mu'min, enn krwayan. Kifer? Parski si nou get sa sis pilie iman la, ser frer, ser, nou pou trouve ki se sis kiksoz ki nou pa trouv avek nou lizie. Eski mo trouv Allah? Non. Ou krwar dan li? Wi. To sir? Wi, mo sir. Eski mo trouv anz? Eski mo trouv profet? Enn kikenn pou dir, "Be bann sahaba pa'nn trouv profet?" Wi, bann sahaba inn trouv profet. Me selman, zot finn trouv Jibril alayhi salam vinn avek li, pou dir li kouma to'nn vinn enn profet, oubien zot inn aksepte kan Resoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot sa? Get laksion de Abu Bakr radiyallahu anhu. Bann-la vinn avek li, dir li, "O Abu Bakr, to konpagnon pe dir dan enn sel lanwit, li'nn al Palestinn, li'nn al lor setiem siel, li'nn retourne." Li get zot, dir, "Li'nn dir sa?" Bann-la dir, "Wi." Dir, "Li'nn fer li alor." Get sa akseptasion la. Sa ki apel enn mu'min. Li pa dir, "Bon, get sa, taler mo zwenn zot apre namaz, mo al dimann li touzour." Non. Li aksepte sa deswit, wi, non. Se sa al-mu'min. Konsernan bann liv, enn kikenn dir, "Be, nou pa pe trouv Koran?" Wi, nou pe trouv Koran. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vini, li dir koumsa, "Azordi, Allah finn revel ver mwa." Nou aksepte li, wi, non, ser frer? Nou aksepte li, me pourtan zame nou dir li, "Ya Rasoulullah, to sir?" Zame personn vini dan sa. Kifer? Parski nou enn mu'min, nou enn krwayan, nou aksepte. Nou aksepte. Zour Qiyama. Zour Qiyama. Eski nou trouv li? Nou zis tann dir, tann dir, tann dir, me selman ofon de nou, nou kone wi, non. Parey kouma sa dernie dezobeisan la. Nou pran li. Sa dernie dezobeisan la, ser frer, ser, kan ou zwenn li, ou dir li, "E twa?" Li dir, "Mwa ki pou rann mo kont." Nou, parfwa nou get li, get so manier koze, me get li dan enn lot fason. Vedir to ena krwayans dan zour Qiyama, alor, kifer to'nn dir to pou rann to kont? Li ankor ena sa ti degre iman la. Li'nn aksepte sa kiksoz la. Kan li pe dir, "Be demin mo tousel pou rann mo kont." Vedir to ankor rekonet sa alor. E siziem, se kwa? Se destin. Eski nou trouv nou destin? Eski nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn predir pou nou? An dot mo, ser frer, ser, kan nou get le sis pilie iman, se sis kiksoz ki nou pa trouve. Se sa lakseptasion. Kan enn dimoun finn aksepte sa bann kiksoz la, li vinn ki ete? Li vinn enn mu'min. Donk sa mu'min ki nou pe dir la, lor ki signifikasion li ete? Lor deziem signifikasion la, lakseptasion. Me kan nou pe dir al-mu'min pou Allah subhanahu wa ta'ala, lakel mu'min nou pe dir? Se sa premie la, selwi ki pou protez nou. Selwi ki pou protez nou. Donk, ser frer, ser, lemo mu'min ena de signifikasion dan langaz arab. Me kan nou pran li, nou pou trouv enn, vedir enn kikenn ki pou protez kont bann frayer, kont bann lemal, sa se sa signifikasion la ki atas avek Allah subhanahu wa ta'ala. Lemo mu'min limem ekrir parey, mem let, mem harakat, me selman lor so deziem signifikasion, li vinn akseptasion, vedir enn dimoun finn aksepte sertenn kiksoz, se de la ki nou gagn mu'min ki est egal a enn krwayan. Kan nou get sa non la, ser frer, ser, li mansionn enn sel fwa dan Koran. Alhamdulillah, se sa ayat ki, depi de semenn de sela, li ankor avek nou. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Huwa Allahu allazi la ilaha illa hu, al-Malik, al-Quddus, as-Salam, al-Mu'min." Al-Mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala pe sit so non isi, enn sel fwa dan Koran nou pou gagn li, se dan soura Al-Hashr, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn ki ofe, se li ki ena sa non, lor so signifikasion, ki vedir enn selwi ki pou proteze. Ser frer, ser, enn selwi ki pou proteze. Kan nou get le non Allah subhanahu wa ta'ala Al-Mu'min, li osi vedir, dan mem signifikasion, enn kikenn ki pou proteze, li pa pou fer ditor personn. Li pa pou fer ditor personn. Kouma nou zwenn sa? Lefe ki sa Rab la, dan so non mem, ena, li protez kont lafreyer. Li protez kont lafreyer. Kan nou get azordi, kan mo ena pou al enn plas, parmi bann frayer ki mo ena andan, se ki ete? E, personn mo pa kone laba. To krwar pa pou donn enn lot sa? Me kifer to ena frayer la? Kifer to ena frayer la? Parski mo kone ki sa dimoun ki pou laba la, antan ki enn insan, li pa et proteze pou li donn enn lot, pou li favoriz enn lot. Li pa et proteze kont sa, li. A ninport ki moman, li kapav favoriz enn lot. Me kanta Allah subhanahu wa ta'ala, Kanta Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, kan mo'nn kone ki mo Rab ena le nom Al-Mu'min. Al-Mu'min vedir enn kikenn ki pou protez mwa, li pe protez mwa kont lafreyer. Lafreyer de kwa? Get ki li dir dan soura 4, ayat 40. "Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra." Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer enn atom ditor. Tann sa ayat la bien. Enn atom ditor, li pa pou fer sa Rab la. Inna Allaha, sertennman Allah, la yazlimu mithqala dharra. Enn dharra, enn atom ditor, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer. Ser frer, ser, asiz mwa aster. Asiz mwa, koz avek momem. Allah subhanahu wa ta'ala, li enn mu'min. Vedir enn kikenn ki protez kont lafreyer. Be sa bann bonn aksion ki mo finn fer, dimoun inn koz mwa. Sa bann bonn aksion ki mo finn fer, dimoun pa'nn aksepte. Sa bann bonn aksion ki mo finn fer, mo pa'nn resi gagn so rezilta. Sa bann bonn aksion ki mo finn fer, mo pa'nn resi termine. Eski mo pou perdi sa? Zame mo perdi. Kifer? Parski ena enn kikenn ki pou fini protez tou. Li pa pou fer personn ditor li. Li pa pou fer personn ditor. Sa kikenn la, se kisannla? Se Al-Mu'min. Sa freyer ki mo pe per, e mo'nn fer tousala. Me ki to pe per? To pa'nn perdi nanye, twa. Ki to pe per? Ki to pe per? To pa'nn perdi, to pa'nn perdi nanye. Wi, ser frer, parfwa nou gete, nou tann azann done, nou dir, 7h30 namaz la, taler enn ti moman mo ale. Be sa taler enn ti moman la, si mo al depi aster la, kone pa perdi sa aksion, sa pa aksion la. Sa aksion ki mo finn al masjid depi boner la, zame mo perdi. E apartir de la, get tou bann bonn aksion ki ena. Pena okenn bonn aksion ki mo pe panse kan mo fer li, be tansion li al dan vid. Pena okenn bonn aksion ki al dan vid, ser frer. Pena okenn bonn aksion ki al dan vid, ser ser. Se pou sa nou pou trouv ankor Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Qaf, "Ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid." Allah subhanahu wa ta'ala dir, devan mwa bann parol pa pou sanze, vedir kloz diskision ki ena. Answit li dir, mo pa pou fer personn ditor. Personn ditor. Ser frer, ser, me isi nou finn pran zis bann bonn aksion. Li bon nou pran lot kote isi aster selman. Bann ditor ki mo pe fer lor later mwa. Pran li lor momem la. Bann ditor ki mo pe fer lor later. Eski mo panse li pe al dan vid sa? Avan ki mo get selwi ki adrwat, agos avek mwa, pran li momem, pran li dan mo prop lakaz, pran li dan mo travay, pran li avek mo vwazin, pran li avek mo bourzwa oubien mo travayer, pran li, pran li, pran li, tou sa bann ditor ki mo pe fer la. Answit, ou trouv mwa dan premie saf, answit, ou trouv mwa lor mimbar, answit, ou trouv mwa bien kouver, pa trouv nanye avek mwa, ni lame, ni lipie. Tousala, be sa ditor ki mo pe fer la, ou krwar li pe al dan vid sa? Oubien ena enn mu'min ki pe protez sa dimoun ki finn et domine la? Ena enn kikenn ki pou protez li la. Ena enn kikenn ki pou protez li. Mwa, mo pe krwar mo'nn bien fer, mwa. Sa ti aksion ki mo pe krwar, be sa li merite sa. Mo'nn donn li so koreksion. Be to pe trouv inn donn li koreksion, be ena enn kikenn ki pou protez tousala la. Ena enn kikenn ki pou protez sa ki li'nn gagne la, pou ariv enn zour to pou bizin retourn li tousala. Se de la kan nou retourn dan lafin soura Zalzala, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara." Selwi ki fer enn atom de bonn aksion, li pou trouv li. Kifer? Kouma li trouv li? Sa atom de bonn aksion ki mo finn fer la, ofet, personn pa'nn trouv mwa inn fer li. Me selman lefe ki mo'nn fer li, Al-Mu'min li'nn protez mwa. To pa'nn fer aksion la dan vid. To pa finn fer sa aksion la dan vid. Pou rekonpans twa pou sa. Pou rekonpans twa pou sa. Ser frer, ser, nou tou kone ki soura la pa terminn la selman. Soura la terminn, "Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Selwi ki fer enn atom ditor, shar, ditor. Ayat la pa'nn dir masiya, selwi ki fer enn atom pese. Li dir, me selwi ki fer enn atom ditor, li pou trouv li. Kouma li pou trouv li? Parski Al-Mu'min inn protez li. Inn protez sa aksion la. Enn kikenn kapav poz kestion, be de trwa kou to pe dir, Allah inn protez aksion, protez aksion, be kouma? Kifer finn met sa de anz la lor nou? Eski mo kapav dir mo pa'nn fer? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 17, soura Al-Isra, li dir, "Iqra kitabak, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Lir to liv, azordi li sifi pou twa tomem kom enn temwin kont twa. Ki liv ki nou pou lir la? Kone ki liv mo pou lir la? Se sa zour ki mo'nn ariv laz de lapiberte, mo koumans lir mo prop liv la. Sa zour la, ofet, pandan 5 an, 6 an, apar lemwa Ramadan, mo pa'nn konn ki apel Fajar. Sa liv la, la mo koumans lir. Poukisa mo pe lir la? Mo pe lir pou momem. Wala, be ki liv sa? Ki liv sa? Se sa liv ki Al-Mu'min, selwi ki proteze la, li'nn protez to bann aksion. Ki li swa bon oubien move, Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, li dir, "Wallah la yu'min, wallah la yu'min." Trwa fwa li dir sa. "Wallah la yu'min." Par Allah, li pena iman. Par Allah, li pena iman. Par Allah, li pena iman. Qil, "Man ya Rasulallah?" Bann-la demann li, "Be kisannla, o mesaze d'Allah?" Qal, "Alladhi la ya'manu." Get lemo ki Leprofet inn servi. Amana. Alladhina la ya'manu. Enn selwi ki so, jarahu bi bawa'iqi, enn selwi ki so vwazin pa santi li an sekirite avek li. So vwazin pa santi li an sekirite avek li. Li pa'nn fer vwazin la dito direkteman li. Me selman vwazin la kone si pou al dir li kiksoz ki kapav ariv mwa. Vwazin la plito res trankil. Touletan sa vwazin la ena enn freyer dan li anver sa dimoun la. Parski li, mo'nn deza get li enn fwa, li'nn trape, li'nn bate, mo'nn deza dir li, mo'nn trouv fason ki, les li trankil, les li trankil. Sa, mo pa sir, pa santi li an sekirite. Me isi, se pa explikasion hadith la ki avek nou, se lemo ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi, ser frer, ser, ki mo li finn servi, se lemo ya'manu, amana, ya'manu, sekirite. Vedir, pa santi li an sekirite, so iman pa konplet. Ou parey koumsa mem dan lot hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisani." Enn mizilman, se enn kikenn ki bann lezot mizilman santi zot an sekirite depi so labous avek so lame. Se enn mizilman. Enn kikenn ki bann lezot, kan get li, kone sa non, li pa pou koz mo koze sa. Sa non, li pa fer ditou sa. An dot mo, kan bann-la get li, zot santi zot an sekirite depi so labous, wi, non? Zot kone li an sekirite. Se sa le-mu'min. Nou pe sit sa bann hadith la ki fer, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn signifikasion sa mo la dan nou, nou lavi toulezour. Me selman lenon, nou retourn li ver Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pou protez nou. Ser frer, ser, kouma nou finn dir, Allah subhanahu wa ta'ala li Al-Mu'min, enn kikenn ki pou protez nou kont lafreyer, an dot mo, zour Qiyama, kone pena okenn inzistis ki mo'nn pase lor later, zour Qiyama, mo pa pou trouv lazistis la devan mwa. Wi, parfwa nou kapav kalkile mo prop frer sa, mo prop ser, sa bann kiksoz li'nn fer avek mwa la sa, pa kapav explike sa. Pa bizin ou explike. Atann zour Qiyama. Atann zour Qiyama. Konbien dimoun dan sa bann sitiasion la? Me selman kan mo'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala ena lenon Al-Mu'min. Al-Mu'min vedir enn kikenn ki finn proteze. Li finn protez kont lafreyer. Sa freyer ki to finn ena, to finn perdi boukou kiksoz. Be atann, ena enn kikenn ki pou fer twa regagn sa bann kiksoz la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, nou bann aksion. Nou bann aksion ki nou fer, ki li swa bon oubien move, pena nanye inn sape. Pena nanye inn sape. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Dan soura Qaf, pena okenn parol ki nou dir, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn raqib ki li res ekrir tou. Li res ekrir tou. Pena enn parol ki nou dir, exsepte ki ena enn kikenn ki res ekrir tou. An dot mo, poz momem lakestion, ki parol inn deza sot dan mo labous ki anz la pa'nn ekrir? Eski existe sa? Mo'nn deza dir enn parol ki anz la pa'nn ekrir? Kan mo pe kone li'nn ekrir, est égal à quoi? Est égal à zour Qiyama, mo pou bizin dir li. Zour Qiyama, mo pou bizin relir li. Ser frer, ser, Enn de bann signifikasion ki vini avek le nom Allah subhanahu wa ta'ala Al-Mu'min, enn selwi ki proteze, e pli presizeman kan li pe dir li protez kont lafreyer, se enn de bann aksion ki enn selwi ki ena iman, li et demande. Se kwa? Se ayat Quran ki trouv dan soura Ar-Rahman, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa liman khafa maqama rabbihi jannatan." E selwi ki per maqama rabbihi, plas ki li pou debout devan so Rab, jannatan. Vedir li gagn de janna. Get sa ayat la bien. Enn selwi ki per zour Qiyama, li per sa moman, sa ler ki li pou debout devan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, li pou gagn janna sa dimoun la. An dot mo, sa dimoun la, kot sa finn per? Kot sa li finn ena sa freyer la? Zour Qiyama? Zour Qiyama, be sa zot tou pou per. So lafreyer, kot sa ti ete? Lor later. Lor later. Lefe ki lapersonn finn ena lafreyer lor later, so rezilta, Allah subhanahu wa ta'ala, zour Qiyama, fer li vinn an sekirite. Lor later, li finn ena lafreyer, Al-Mu'min, selwi ki proteze kont lafreyer, lor dounia, li finn les li kontign viv avek sa freyer la, parski se enn de bann freyer ki rekomande. Me selman dan axirat, Allah subhanahu wa ta'ala protez li. Dan hadith qudsi, dan hadith qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki ena lafreyer dan dounia, mo garanti li sekirite dan axirat. Sa Al-Mu'min. Selwi ki lor later, avan li dir enn parol, li dir, "Mo per, atansion Allah trap mwa pou sa parol la." Avan li fer enn aksion, li dir, "Mo per, atansion Allah atrap mwa pou sa aksion la." Avan li fer tel kiksoz, avan li konsey, tou so bann kiksoz, andan limem li dir, "Mo per, atansion Allah. Mo per, atansion Allah. Mo per, atansion Allah." Sa res andan li, li res lwin ek sa aksion la. Li res lwin avek sa aksion la. Enn dimoun, tank li amenn sa kalite la, Al-Mu'min finn garanti li, zour Qiyama to pou an sekirite, twa. Zour Qiyama, to pou an sekirite. Ser frer, ser, si dir nou, Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, si dir mwa, Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, se kisannla? Nou tou dir, wi, deziem khalifa de Lislam, li vre. Me selman kontigne. Se lapersonn ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Omar, mo finn fer enn rev ki mo pe bwar dile dan enn resipian e mo finn donn twa. Ki vedir sa?" Li dir, "Ya Rasoulallah, mo pa kone." Li dir, "O Omar, si ti ena enn profet apre mwa dan sa din la, ti pou twa." Get sa personn la la. Get ki daraja li ena. Pa li vinn prezidan masjid la, li ti pou vinn enn profet. Nou pe trouv so stati, nou pe trouv so daraja ki li ena. Sa Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Selwi ki dan kat lokazion, li koze ayat Quran desann, sa ki li dir la vre. Dan kat lokazion. Ki kalite li atase ar din, li pe kone ki lalwa pe vini apre. Li koze ayat Quran la desann. Se sa Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Ser frer, ser, enn fwa li dir enn parol. Ki parol li dir? Si nou tann lor lesiel enn lavwa dir, "O abitan later, zot tou pou rant dan Jannah, exsepte enn sel." Omar ibn Khattab radiyallahu anhu dir, "Mo ti pou per, atansion mwa sa." Omar ibn Khattab radiyallahu anhu dir, "Mo ti pou per, atansion mwa sa." Get sa freyer la. Get sa freyer la, ser frer. Enn kiksoz et sir, li pa'nn dir sa pou azordi nou koz li. A ki moman, a ki nivo li ti pe per lor later? De la mo al konpran kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier hadith, finn fer nou kone ki enn abitan Jannah. Parski lor later, kouma li ti pe viv? Mwa, to get mwa, laba, mwa, mo fer, kan koz Jannat, koumadir fer koz mo lakaz. Kan koz lanfer, fer koz pou bann lezot. Touletan mo'nn santi mwa an sekirite, mwa. Touletan mo'nn santi mwa an sekirite. Se ofet lekontrer ki mo ti bizin ena. Lekontrer ki mo ti bizin ena. Mo ti bizin pe poz mwa lakestion, sa Isha ki mo fek fer la, eski vreman enn Isha ki mo kapav atrape, mo dir, "O Allah, mo fek fer enn Isha, al aksepte sa." Eski mo ena kouraz pou fer sa? Eski mo ena kouraz pou fer sa? Komie kiksoz mo fini panse dan namaz la? Konbien ki fwa mo lespri inn fini vwayaze? Omar ibn Khattab radiyallahu anhu limem, ser frer, ser, limem, sa personn ki kan bann sahaba finn gagn nouvel ki Omar ibn Khattab radiyallahu anhu finn anbras Lislam. Finn anbras Lislam. Bann sahaba ki dan Makka koumans fer namaz pre Kaaba. Zot nepli per. Pourtan li pa'nn vini, hein. Zis zot gagn nouvel, li'nn anbras Lislam. Lislam inn vinn for. Se limem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lev lame, dir, "O Allah, fer sa Lislam la vinn for," enn ant sa de Omar la. Swa Omar ibn Khattab, swa Omar Abu Jahal. Enn ant sa de la. Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki'nn swazir. An dot mo, sa ki'nn swazir li. Inn swazir li pou ki fer? Pou fer Lislam vinn for. E dwa kisannla? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa personn la, ser frer, ser, enn fwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel ver mwa nom bann ipokrit dan Madina. E li dir, mo finn dir Hudhayfa ibn al-Yaman, radiyallahu anhu, parski li kone nom ki li finn gagne, sirrun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Li konn tou bann sekre di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Hudhayfa ibn al-Yaman, radiyallahu anhu, pe marse, enn lame poz lor so zepol, li tann enn lavwa dir li, "O Hudhayfa, eski ena mo nom ladan?" Letan li vire, li trouv kisannla? Li trouv Omar ibn Khattab devan li. Enn Omar pe per, tansion so nom inn site parmi bann ipokrit. Kot mo ete, ser frer? Kot mo ete? Se de la ki mo pe al konpran sa bann kalite dimoun la, kouma zot finn gagn sa daraja la dan Jannah. Kifer? Parski lor later, zot pa finn fini, kouma zot fini fer fajar, be, gramatin mo fer fajar mwa. Zot pa'nn kontant zot avek sa. Anmemtan ki zot finn fer fajar, zot finn ena sa frayer la dan zot, wi, non? Zot finn ena sa frayer la dan zot. Anmemtan ki zot finn fini gard enn mwa roza Ramadan, anmemtan ki zot finn fini fer zot oumra, zot fini fer zot hajj, anmemtan ki zot finn fini donn sadaka, anmemtan, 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 zot ena enn frayer dan zot. Be o Allah, si to pa aksepte sa. O Allah, be si to pa aksepte sa. Dan soura 5, soura Al-Maida, kan Allah subhanahu wa ta'ala lor de garson Adam alayhis salam, li dir, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala aksepte depi zis bann ki ena taqwa. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kan li lir sa ayat la, li dir, "Si mo kone Allah finn aksepte enn sizda depi mwa, mo ti pou swete mo mor aster." Enn sizda. Pa mem enn rakat, pa mem enn namaz. Li dir, "Si mo'nn kone Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte enn sizda depi mwa, mo ti pou swet lamor. Mo'nn pare pou mor aster." Sa frayer la ki Allah subhanahu wa ta'ala protez enn selwi ki ena iman, al-mu'min, li protez enn krwayan zour qiyama. Dernie hadith ki atase avek sa nom la, ser frer, ser, enn hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki enn papa, li lor lili lamor, li fer apel so bann zanfan. Li dir zot, "Ki kalite papa mo ti ete? Ki kalite papa mo ti ete?" Bann dir, "To ti enn bon papa. Tou nou bann drwa, tou bann kiksoz ki nou ti ena, to'nn donn nou." Li get so garson, li dir li koumsa, "Papa ena enn dernie swe. Kan papa mor, bril mwa. Brile, brile. Answit, to zet mo lasann zour kot ena enn gran divan." Si li pe dir brile, vedir li kone bizin anter li. Efektivman, kan li finn mor, so bann zanfan inn bril li. E zour ki finn ena divan, so garson finn zet so lasann. E Allah subhanahu wa ta'ala ki finn kre li kan li pa ti existe, me kan to'nn fini existe, pli fasil ankor. To pa ti nanye, inn kre twa. Me kan to'nn fini existe, tro fasil pou fer tro boukou kouma twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala rekre li kouma li ete, e li dir li, "O entel, ki to'nn dir to bann zanfan?" Li dir, "O Allah, mo'nn dir zot bril mwa." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Kifer?" Kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Alimu bi dhati sudur, selwi ki konn ki ena dan nou lestoma la, ki nou pe panse. Sa se Allah. Li dir avek sa personn la, sa dimoun la, "Kifer to'nn dir sa?" "O Allah, mo'nn per zis sa zour la. Mo'nn per zis sa zour la." A ki li pe fer referans? Sa zour kot mo bizin debout devan twa la, o Allah. O Allah, mo'nn per zis sa. Zis sa frayer ki mo finn ena, mo pou bizin sarye tou sa bann pese la vinn lir devan twa, o Allah, mo'nn dir zot bril mwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, vreman to ti per mwa, azordi mo pardonn twa. Ser frer, ser, nou pe trouv sa sitiasion la, la. Nou pe trouv sa konversasion la. Nou pe trouv larealite de lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa kouma mwa, kouma zwenn mwa, dir mwa, mo pa per personn, mwa, mo per zis Allah. Sa parol ki dir sa. To pa per personn, to per zis Allah, fajar to pa kapav leve. Ki to per alor? To pa per personn, to per zis Allah kouver twa, oubien to pa pe kapav? Be ki to per alor? Eski vreman to per Allah? Sa personn la, lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, sa moman ki li bizin debout devan Allah, li dir, "O Allah, mo'nn per zis sa. Mo pa finn oule vinn prezant devan twa, mo ena tro boukou pese." E Allah subhanahu wa ta'ala kone vreman li ti per sa zour la. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir li, "Mo pardonn twa." Nou imazinn nou, ser frer? Lor sa nivo la, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li, donn li sa sekirite la, parski lor later ki li ti ena, li ti ena lafreyer. Al-Mu'min. Al-Mu'min. Al-Mu'min, se kisannla, ser frer? Al-Mu'min, se kisannla, ser ser? Se twa, o Allah. Kan nou pe dir Al-Mu'min, se kisannla? Se selwi ki lor later, kan mo pe devlop sa frayer la pou li, anmemtan dan axirat ki li pe fer pou mwa? Li pe met mwa an sekirite. Li pe met mwa an sekirite. Lor sak aksion ki mo al fer, lor sak parol ki mo dir, ser frer, ser, dir momem, si Allah trap mwa pou sa, si Allah subhanahu wa ta'ala fer mwa trouv lamor, devlop sa frayer la, eksepte ki nou pou trouv so rezilta, inshallah, ser frer, ser, sekirite ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou zour qiyama. Parmi bann non ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, se le nom Al-Muhaymin. Al-Muhaymin, ki si nou get li an arab, alif lam, mim, he, he fler, ye, mim, noun. Al-Muhaymin, se enn parmi bann rar non Allah subhanahu wa ta'ala ki nou pa gagn so signifikasion direk. Dir bien, nou pa gagn so signifikasion direk. Enn lexanp, se le nom Rabb. Rabb. Demann enn personn pli for ki ena dan langaz arab, pa demann mwa, demann enn ki pli. Demann li ki ve dir Rabb. Li dir, ou kone, le mo Rabb pa kapav tradir sa. Le mo Rabb, parski ena boukou bann pwin ki atase avek li. Sa se bann non Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann non ki nou pa kapav amenn enn signifikasion direk, apar dot ki nou rant dan langaz arab mem e nou esey tir enn signifikasion, afin ki mwa, selwi ki ena iman, mo konn mo Rabb ki pe dir mwa, kan li pe fer mwa kone ki ena sa non la, enn parmi sa bann non la, se le nom Al-Muhaymin. Ser frer, ser, sa non la, kan nou get so signifikasion, li ve dir sirveye. Li ve dir sirveye. Allah subhanahu wa ta'ala sit li enn sel fwa dan Koran. Se touzour dan ayat ki avek nou. As-salamu al-mu'min al-muhaymin. Al-muhaymin. Selwi ki pe sirveye. Kot sa nou finn gagn sa non la, se kan nou get bann zelev de bann sahaba. E la, li bon nou koumans abitie nou bann non bann zelev bann sahaba. Kan pe dir mwa Mujahid, kan pe dir mwa Qatadata, rahimahullah, pa pe dir konsernan enn selwi ki ena lager, Mujahid, non. Mujahid se zelev Ibn Abbas radiyallahu anhu. Mujahid se zelev Ibn Abbas radiyallahu anhu. Li'nn aprann direkteman avek Ibn Abbas radiyallahu anhu. Kifer nou pe presiz sa pwin la? Parski Ibn Abbas radiyallahu anhu, se limem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li le tit Tarjuman al-Quran, tradikter Quran. Tit ki li'nn gagne avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ve dir, kan nou pe dir Mujahid, Qatadata rahimahullah, nou pe dir zelev Ibn Abbas radiyallahu anhu. An dot mo, kisannla zot aprann alor? Donk, kan zot pou donn nou enn signifikasion, depi kisannla ki zot pou donn nou, ha? Eksepte depi zot, zot profeser. Dan signifikasion ki zot amene, sirveyan, e parey koumsa mem, kouma Ibn Kathir, li dir, Ibn Abbas radiyallahu anhu, bann la zot profeser, enn selwi ki sirvey nou, bann aksion de so bann serviter. Ser frer, ser, get bien. Le mo Muhaymin pa ve dir trouve. Ena enn diferans ant trouve avek sirveye. Ena enn diferans ant trouve avek sirveye. Trouve, si mo pran depi mo'nn sot mo lakaz, mo'nn vinn ziska la, konbien kiksoz mo'nn trouve? Me selman, ou pa finn atire. Me selman mo mem dimoun, kan mo dir mo pe kit lakaz, pa per twa, mo pou sirvey bien lor semin, si pa kikenn pe swiv mwa. Ah, be kouma to pou roule alor? Mo lizie res dan retrovizer. Mo lizie res dan retrovizer, dan drwat, dan gos, omilie. Kifer? Parski mo pe bizin sirveye. Mo pe bizin sirveye. Pa mo'nn get alor, yer mo'nn trouv enn loto, depi boner mo'nn trouv li deryer mwa, mwa pe pran kont. Non, mo pe sirveye. Mo kapav dir ou depi kot sa loto la inn vir deryer mwa, ziska kot sa, kan li'nn tir flas la, kan li'nn flas mwa, kan, mo kapav donn sa detay la, be kifer? To ti pe get li? Mwa ti pe get li, mwa. Mo ti pe sirvey li. Li fer enn diferans, wi, non? Exsepte si nou get dan langaz kreol mem, ser frer, ser, nou pe trouv diferans ki vini. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Soura Al-Maida, ayat nimero 48, li amenn enn aya. Kan li dir ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب." Nou finn desann ver twa, o Muhammad, enn liv kom enn verite lor bann liv ki finn desann avan twa, "ومهيمنا عليه", e nou sirvey sa liv la. Parski parfwa, kan nou poz lakestion, wi, nou konn larepons, Allah subhanahu wa ta'ala finn pran langazman ki li pou prezerv sa Koran la. Enn lot prev. Enn lot prev ki sa Koran la pou res sirveye, pou res an sekirite, ser frer, ser, parski ena kikenn ki pe sirvey li. Limem li dir nou, "مهيمنا عليه", li pou sirvey sa liv la. Ser frer, ser, lefe ki sa fer lor nou iman. Antan enn selwi ki ena iman, mo'nn kone ki mo Rab, li ena lenon Al-Muhaymin. Kouma a sak fwa nou dir li, pa nek pran non la, me viv li, viv li. Taler kan mo pe marse, mo pe al lakaz, kan mo'nn rant lakaz, sipa mo'nn al dormi, mo'nn leve, oubien zot tou inn fini dormi, mo koz avek momem. Mo dir, wi, kapav personn pa pe trouv mwa. Me pa dir ena enn kikenn pe trouv mwa, pa dir sa. Me dir ena enn kikenn pe sirvey mwa. Dir ena enn kikenn pe sirvey mwa. Ou nou pran li dan enn lot fason, dan aswar, sirtou la fer fre, mo somey kase. Kan mo somey kase, dir avek momem, ena enn kikenn pe sirvey mwa. Al-Muhaymin pe sirvey mwa, wi, non? Anmemtan, mo dir mwa, "O Allah, be mo dan somey. Mo pa pe fer nanye. Malgre sa, to kontign sirvey mwa. Be si mo dan somey, to pe sirvey mwa. Be kan mo pe fer aksion, ki kalite to pe pli sirvey mwa alor?" Si mo dan somey. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met li kler, enn dimoun kan li dan somey, so bann aksion pa et ekri. O Allah, mo aksion pa pe ekrir, me malgre sa, to kontign sirvey mwa. Be kan il s'agit de bann aksion ki ekrir, ki kalite to pe sirvey mwa alor? An dot mo, rod sa aksion ki lor later, ser frer, ser, pran li bien, sakenn parmi nou, pou limem, individielman. Rod sa aksion ki mo'nn deza fer lor later, ki mo kapav dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn trouv mwa fer sa. Eski mo kapav dir sa? Mo pe kone kot mo'nn met mwa la? Kan mo finn debout, kan mo finn asize, kan mo finn prezant mwa dan sa plas pou al dezobeir Allah, net mazinn Al-Muhaymin, li pe sirvey mwa. Kot mo ete, ser frer? Kot mo ete? Kan mo finn fini ariv sir plas pou tom dan sa dezobeisans la, mo net mazinn sa non la, pa mazinn lenon Allah, parski sa nou tro abitie tande. Mazinn lenon Al-Muhaymin, le sirveyan, li pe sirvey mwa la. Wallah, be la la, mo pe al fer sa aksion la. Wallah, be kouma mo prezant devan twa? Kouma mo prezant devan twa? Mazinn sa bann dezobeisans ki mo'nn fer dan mo lavi la, ser frer, ser. Mo ti pe panse personn pa'nn trouv mwa. Rekoz avek momem aster. Mo sir personn pa'nn trouv mwa? Eski mo sir personn pa'nn trouv mwa? Be Al-Muhaymin, kot mo mete alor? Al-Muhaymin, kot mo mete? Sa ki'nn pase, inn fini pase, ser frer. Sa ki'nn pase, inn fini pase, ser ser. Devan mwa aster. Devan mwa. Eski mo kontign parey? Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Souratul Baqara, ayat 74, "ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة." Allah subhanahu wa ta'ala dan sa ayat la, li pe koz lor leker. Li pe koz lor leker kan li pe dir, answit zot leker inn vinn dir avek dezobeisans. Li pe dekrir bann ros, li dir ena bann ros, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar. Ena parmi bann ros ki larivier, li gagn gout delo, li gagn de gout, li gagn trwa gout, li gagn gout, gout, gout delo, sa ros la ouver. Ros, ros, ros ouver. Get lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala pe site. Ros fann ar delo, me mo leker res dir. Me le pwin ki avek nou, se sa dernie bout dan sa ayat la. Se sa dernie bout ki touletan res zwe andan mwa kouma enn kaset ki pa arete. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wa mallahu bighafilin amma ta'malun." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa unaware, li pa ignoran lor sa ki to pe fer. Sa ki mo pe fer la, ser frer, kone Allah kone ki mo pe fer. Kone Allah subhanahu wa ta'ala kone ki mo pe fer, ki li swa dan mo lakaz, dan mo travay, lor sime, dan lekol, ninport ki plas ki mo ete lor sa lemond la, anba delo, dan ler, Allah subhanahu wa ta'ala kone, wi non? Kot mo ete? Kot mo ete, ser frer? Eski mo pe trouv mo kapav kontign sa lavi la? Eski mo trouv mwa, mo dan enn pozision ki, ofet, kan mo santi mwa tousel, mo ankor kapav pe kontign bann aksion ki mo fer kan mo tousel, kan mo kone mo Rab ena enn de bann nom ki apel Al-Muhaymin, enn kikenn ki pe sirvey mwa. Anplis de sa, li fer mwa kone dan soura 2, Souratul Baqara, ayat 74, "Wa mallahu bighafilin amma ta'malun." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ignoran aksion ki mo pe fer. An dot mo, kan mo pe fer sa dezobeisans la, kontign koz avek momem. To tousel, me Allah kone ki to pe fer. Koz ek momem, gete si mo kapav kontigne. Koumans dezobeisans la e kontign avek mwa. Allah pe get twa selman, Allah pe sirvey twa. Allah pe kone ki to pe fer. Pa krwar ki Allah pa pe kone. Dimoun pa pe kone ki to pe fer. Me Allah, ki ariv mwa sa moman la? Ki ariv mwa sa moman la? Se pou sa, fason ki nou amenn li, ser frer, ser, enn se bann aksion ki an kasiet. Ki an kasiet. Allah subhanahu wa ta'ala kone ki mo pe fer, wi non? Al-Muhaymin, li pe sirvey tou li. Li pe sirvey tou. Mwa, mo pe krwar mo tousel dan sa pei la, dan sa lasam la, dan sa plas la, lor sa sime la, me selman kone Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom ena Al-Muhaymin, li vinn plis ankor bann aksion ki aparet, bann aksion ki okler. Parski parfwa nou pe viv dan enn sosiete, ser frer, ser, bliye lezot, ki ofet nou kapav trouv bann dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala vinn flagran, dimoun la pa kas latet. Dimoun la pa kas latet. Sa pou li. Sa pou li, me anmemtan, mo koz avek momem. Mo dir, "Oh Allah, se twa, Al-Mu'min, selwi ki proteze. Protez mwa, pa fer mwa ariv sa nivo la. Pa fer mwa ariv sa nivo ki mo koumans dezobeir twa okler, sa pa fer okenn lefe lor mwa." Pou nou termine, ser frer, ser, nou repran sa ayat dan soura Al-Hashr, ayat nimero 23, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Huwallah." La, aster kan nou lir li, aret lir li kouma enn lektir tartil, sa nou gard li dan namaz. Me kan mo pe lir Koran, sa lektir ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, li finn desann sa Koran la, "Liyaddabbaru ayati", pou zot reflesi lor so aya. Pa fer nanye kanmem, azordi mo'nn lir zis trwa lalinn. Ta trwa lalinn, to nanye a fer mem enn zourne. Wi, parski sa trwa lalinn ki mo'nn lir la, enn zourne mo'nn viv avek li. Enn zourne sa trwa ayat la, sa trwa lalinn la, inn res avek mwa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Huwallah", se li Allah, "alladhi la ilaha illa hu", selwi ki pena okenn ilah exsepte li. Fer sa leker la vinn mou pou resevwar sa bann nom la avek zot signifikasion. Oh Allah, pena okenn ilah exsepte twa, Al-Malik, le Maître. Le Maître, lefe ki mo pe rekonet to mo Maître, mo'nn vinn to esklav. Mo'nn vinn to esklav. Al-Quddus, to enn Maître ki pena okenn defo. As-Salam, to an sekirite de tou bann mankman. Al-Mu'min, selwi ki proteze. Selwi ki proteze. Al-Muhaymin, selwi ki sirveye. Get sa lerwa la, get sa Maître la. Sa Maître la, ser frer, ser, li pena okenn mankman. Sa Maître la, ser frer, ser, li proteze E sa met la, mem dimoun la dan so somey, li pe sirvey sa dimoun la. Inshallah, ser frer, ser, prosenn non ki avek nou, nou fini trouve, se le nom Al-Aziz, ki nou pou pran li lot semenn. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.